Servisu Migrasaun Timor-Leste, hanesan diresaun ida ne'ebé hamahan an iha Ministériu Interiór ninia okos, ho misaun hodi kontrola movimentu ema tama no mós ema sai husi Timor-Leste. Agora daudaun, governu deside hodi troka sistema tuan ne'ebé mak Servisu Migrasaun utiliza durante tinan hirak liubá, hodi nune'e bele hala'o servisu di'ak liután, tanba sistema ne'ebé maka atuál, ne'ebé mak utiliza iha tinan hirak liubá, la upgrade i fó impaktu ba Servisu Migrasaun ninia servisu. Sistema foun ne'ebé mak agora daudaun Servisu Migrasaun utiliza mak sistema ho naran MIDAS, Migration Information and Data Analysis System. Benefísiu sistema ne'e rasik mak sistema ne'e ho kapasidade ne'ebé maka halibur, prosesa, rai no analiza viajante sira-nia informasaun iha tempu ne'ebé lais no kobre hotu postu fronteira sira ne'ebé mak iha Servisu Migrasaun ninia kontrolu. MIDAS mós fornese baze de dadus adekuadu no di'ak liu ba Servisu Migrasaun, no mós ba sistema jestaun fronteira ne'ebé mak di'ak liu. MIDAS mós hala'o ligasaun sistema entre postu integradu sira, postu fronteira sira hotu, ho sede nasionál Servisu Migrasaun ninian. Tuirmai ita akompaña oinsá prosedimentu ou etapa ne'ebé mak viajen-na'in sira tenke la'o tuir wainhira sira to'o iha postu fronteira sira. Primeiru parte, iha visa on arrival, iha ne'ebá pesoál Servisu Migrasaun sira sei simu pasaporte husi viajen-na'in sira. Segundu, halo identifikasaun badak, kompara fotografia iha pasaporte nia laran ba viajen-na'in ninian, no mós ho viajen-na'in ninia fotografia atuál. Terseiru, scan pasaporte. Iha etapa scan pasaporte, automatikamente informasaun hotu-hotu iha pasaporte laran tama ona iha sistema. Kuatru, sei imprime visa sticker. Kintu, selu visa husi viajen-na'in. Iha ne'e, atualmente ita sei uza nafatin sistema manuál, tanba ita seidauk instala sistema hodi nune'e bele halo pagamentu online ninian. Nune'e sira sei selu osan ho montante ne'ebé mak determinadu tiha ona ba viajen-na'in, i sira entrega osan ba iha pesoál Servisu Migrasaun sira, no mós pesoál Servisu Migrasaun sira simu i imprime resibu ba pagamentu ne'e rasik. Depois, etapa ikusliu iha visa on arrival nian mak pesoál Servisu Migrasaun sira entrega pasaporte no mós resibu ne'ebé mak sira prodús ona ba iha viajen-na'in. Depois de entrega pasaporte, viajen-na'in sei hakat ba iha balkaun ne'ebé mak ita temi katak balkaun inspesaun ba Servisu Migrasaun nian. Iha balkaun inspesaun ninian, pesoál Servisu Migrasaun nian simu pasaporte husi viajen-na'in. Depois de simu pasaporte husi viajen-na'in, pesoál imigrasaun sira sei halo tan identifikasaun dala ida ba iha viajen-na'in. Segundu, sei scan pasaporte. Wainhira scan pasaporte, automatikamente sistema sei rekolla informasaun hotu-hotu ne'ebé hakerek iha pasaporte laran. Iha númeru três, pesoál Servisu Migrasaun sei selekta voo ou aviaun ne'ebé mak viajen-na'in uza hodi halo viajen. Kuatru, hasai foto ba iha viajen-na'in. Iha parte ida-ne'e, pesoál Servisu Migrasaun sei husu ba viajen-na'in sira hodi hasai atributu sira hanesan máskara, ókulu, xapeu, no atributu seluk tan ne'ebé maka prejudika ba iha identifikasaun, hodi nune'e bele hafasil identifikasaun. Cinco, hanehan liman ou fingerprint. Pesoál Servisu Migrasaun sei husu ba viajen-na'in sira hodi hanehan liman ou fingerprint ba iha mákina ne'ebé maka prepara tiha ona. Iha númeru seis, pesoál migrasaun sei rai iha sistema informasaun hotu-hotu, inklui foto no mós fingerprint viajen-na'in sira-nian. Ikusliu mak pesoál imigrasaun sei tau karimbu ba pasaporte i mós entrega fila fali pasaporte ba iha viajen-na'in sira. Iha parte seluk mós, ita iha sistema ne'e rasik iha secondary inspection. Ida-ne'e wainhira pesoál imigrasaun sira notifika katak informasaun sira ne'ebé maka tama iha sistema ne'e mosu iha ne'ebá katak iha problema ruma, entaun sei refere ba iha secondary inspection, iha ne'ebá iha pesoál servisu migrasaun ne'ebé maka jere ba sistema ida-ne'e, nia sei halo investigasaun própriu, hodi nune'e bele hatene fallansu saida, tanba saida maka mosu problema ho dokumentu viajen na'in ne'e rasik. Ita mós iha travel document and barrier system, ida-ne'e ita utiliza atu nune'e bele deskobre informasaun falsu sira ne'ebé mak liga ho fotografia. Wainhira ita foti fotografia, i ita kompara, pesoál imigrasaun sira kompara fotografia orijinál agora atualmente ho fotografia pasaporte ne'ebé maka la hanesan, entaun ita refere ba iha sistema ida-ne'e, hodi nune'e bele hala'o fila fali tan inspesaun, hodi nune'e bele justifika loloos ba travel ida-ne'e ne'e loos duni na'in mak ida-ne'e, pasaporte ida-ne'e na'in mak ida.